Jakbych ja wiedział, wiele to będzie roboty. I stresu. Ze słowem przyleżytość jest fest nieprzyleżytość. A można nie ma nieprzyleżytości. No ja. Nieprzyleżytości albo nieprzyleżytoście. Mianuje się Grzegorz, a to jest chwila z Gotką. W internecie idzie znaleźć moc przykładów, w których takie słowa jak przyleżytość, pamięć, wolność, narodowość są odmieniane w dopełniaczu jako przyleżytoście, wolnoście, pamięcie, narodowoście. Skąd się to wzięło? Zaczniemy od tego, że są dwie grupy rzeczowników żeńskich, które mogą się mięszać. W pierwszej grupie mamy słowa, które kończą się spółgłoską miękką albo na L i J, jak pamięć, przyleżytość, ale też gęś, pieśń, odpowiedź, sól. Druga grupa to słowa, od których temat kończy się spółgłoską miękką albo na L i J, jak kelnia, fajnisia, tilapia, raja albo fiśla, ale też policja albo biologio. No i przód wytuplikuje wam ta druga grupa, co by my wiedzieli, skąd się bierze ten błąd we pierwszy. Ta grupa odmienia się inaczej niż po polsku. Jak mam lipsta, ta moja lipsta to jest tako fajnisia, to ja idę do fajnisie. Kogo czego? Fajnisie. Wiele chce zupy, ino pół, kielnie. Stana się do kogo czego? Raje. Skądżeś to przyniósł? Z kogo czego? Z fiśle. Co trzeba pamiętać, to to, że te słowa taką forma mają ino w dopełniaczu. Po polsku go dałoby się kogo czego fajnisi, komu czemu fajnisi, łokim łoczym ło fajnisi. To nie znaczy, ale że po śląsku we wszystkich trzech przypadkach go do się fajnisie. Bez to mogę iść do fajnisie, ale ku fajnisi, albo go do ło fajnisi. Ida do raje, ale ku rai. Albo go do ło rai. We grze Isteroki z początku XX stulecia gospodsko padło pójdźcie też do kuchni coś zjeść. We spisach bojek śląskich Lucjana Malinowskiego z 1869 roku mamy królowi się nie bardzo podobało i że to on nie był profesję króla. Albo kupiec miał syna we studii i ten syn był do dom, ze tych studii przyjechał. Tytuł jednego z dzieł Feliksa Sztojera to z naszej ziemi śląskiej. I teraz wracamy do przyleżytości i reszty. Te słowa nie mają końcówki. Jakby my go dali przyleżytościa, pieśnia, odpowiedzia, gęsia, to by my je odmieniali tak samo jak ta druga grupa. Ale że sam tej końcówki nie ma, to one się odmieniają inaczej. W tym przypadku tak samo jak po polsku. We grze Polok w Śląsku, lebo dwowach to, że w jednej dziedzinie z 1856 roku Marysia padło, a choćby go jeszcze nie była przydej rada miała, to bych się isto teraz i z lutości w nim rozkochała. We tekście Pan Jezus w dziedzinie w drugim numerze Zarania Śląskiego z 1930 roku czytamy: łoczy się staremu pasterzowi, jak baji u wilka jarzyły do tej złotości, a szumnoty, a i skrzynio, co z czopki gichała. Zaś się odwołam do Malinowskiego. Świeci miesiąc, świecą gwiazdy, wielach nocy nie spała, ze szczerości serca mego na huncwota czekała. I tak to wygląda odmiana tych dwóch grup. Kogo czego? Andzie, jadzie, tilapie, fiśle, mafie, ale odpowiedzi, śmierci, dłoni, pieśni. To jest wszystko na ten roz. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Więcej chwile z Gotką znajdziecie na Instagramie, Snapchacie i Facebooku. Dzięki za wasz czas. Chowcie się.